estamos con mi compa OC5 y mi compa The Camman with Fierrito TV, behind the scenes of Mario el Cachorro Delgado, los Minions. Check it out. Una cuadrilla de morros anda fuerte en Culiacán. ¿De gran negra? Solito. Digo. ¿La ley? Yes, of course. Fierrito TV. Vente. Ahí está. Fierrito, toca. Se autonombraron los Minions y andan dando de qué hablar. Aunque les suene chistoso, son peligrosos de más. Puro varios caps. Nos iríamos a ver una pinche barajita en un municipio. Sí, un pinche, aunque sea un yen. Siempre fieles a la empresa, bien firmes vienen y van. Dice un dicho conocido que para el amor no hay edad. Para trabajar tampoco si se quiere progresar. Da la misma 15-30 que 60, eso ni hablar. Lo que valen son los hechos y las ganas de triunfar. Al igual que los monitos de amarillo con azul, se miran inofensivos y hasta tiernos de actitud. No te fíes de la apariencia, pues te puede traicionar. Los menores son violentos pero finos pa' chambear. Y ahí le va mi compa nene, Kevin, puro culichi. Su compa Mario el Cachorro Delgado, siempre. Aquí andamos en la filmación de mi compa Mario el Cachorro Delgado, la canción Los Minions, ahí espérenlo muy pronto. Aquí estamos con la Grupo Fons, ahí estamos, viejo. Siempre a la orden, es Madel. Se presentan en manadas a la hora de atacar. Pero no es que sean chacales, es su forma de operar. Aquí nos morimos todos, es el lema de los Minions. Ah, caray, diría mi abuela que adelantados los niños. 12 Rubicons blindados patrullan el Sinaloa. Cuidan los pasos del hijo porque Dios guarde la hora. Respetan mucho al ranchero que no ha pisado un penal. El árbol da buena sombra, no nos podemos quejar. En el antro por respeto no les preguntan la edad. Una 357 les sirve de credencial. Si se enfiestan segurito van a cerrar el lugar. Con la banda y con morritas, pero alerta y sin pistear. No sé cuántos casquillos me botaron.